ngasi numida wairam phongkiba tongan Manipuri siphongsing amasum thokiba thawdo wathoksing dugi maruibi I pausing miyamda thamjagi ahanbada kangla paudigi lokusaraga hauzik phawbad irang asida leikidaba miyoi saniga kunga mathoi sure sugunuda MMG bom kapkhibadu khangdoknaba thijili state minister Taranithoi suba Manipur Legislative Assembly gi manga suba session gi ngasi marini sanba numit ki ayuki wahang pakum matamda state minister N Berena haikre Haukiba sahi me ahum digi tholakiba mitai kuki kanglup ki irang na maram oiduna satliba sahi English ngani ka kunga mari gi February tha phawda punna miyoi sani ga kunga mathoi sikhi masida sahi taraga nipan makha gi angang nipan nupi na kunni amaromda haukiba tha kharagi mamangda sugunuda kuki militant singnaba singna MMG bomb sejanaduna mitai romda kabla khre haiba pawodu gi matangda state lenga ki forensic science ki team na thizali Mataki wapam ngasi ayuk sata khiba wang pokhum matamda sugunu kendra gi Congress ki MLA ke ranjana tuan bu wang ani gi pakhumda hom gi thausu puriba se minister N Berena house ta phungdo khibini se minister na MLA ke ranjit ki ahan bu wang da thokliba irang asida laikhidraba angang yauna miyoi kya sikhiba madi laikhidraba singda es gracia kayam pi khre haibi gi wang gi pakhumda se minister na makhata na khi Irang na maram oiduna sikhiba misam samaga maudraga nipan masa khangdokhi ex gracia samaga taraga mari pikre lemhauriba sing ex gracia pi nabigi verification tawri ke ranjit ki supplement gi wahangda me kunga nipanda mafam khangdana mangkhibadu pangong na muhut sinduna poloi khibadu kona asibaksangi saru parang phangkiba nebi kaubadu gi ex gracia numit mari ni mangani gi manungda verification loiraga pi naba tawraga ni haiba wafam CM na house ta phungdokhi Es Gracia Pibra Center na social gi mateng pang ne khi MLA ke ranjit ki ani supo hangda haukiba me ahum digi satharakiba irang tha tara suraba phawbar kuki militant singna certificate khulai kya paiduna social media da mitai da dap tawduna ki haliba singi pakum da minister na phungdokibada kuki militant singna certificate nongoi pai habigi singna balai case ayamba CBI NIA da sinare Haukiba mamang thakra da sugunu area da MMG bomb phangkiba dugi asum aran kana thiri security ra kuki militant singira haibisigi matang na security na makoi takthoknaba kapkhibani suhai aduba asum badi khangdri kuki militant sina kap nongmai AK47 sniper nongmai maru prop kaloina center matam gi pawpiri se minister maka thana haikibida state force CDO singda matam gi khusu kholai bulletproof gari Maim detector yawa anauba makhalgi Casper gari tara leibada khara yorokle State Force amasum Central Forcing puna thabak tawminari khudong thiba thoktanaba mikup nahom singna leiri miyamna mipai ningai leti State Force yauna Central Forcing puna operation tawminari Sisipur more State Force amadi Central Forcing leptana operation tawduna santi laknaba kana honari koki gi khulai sing akhang hai singna karamba makhal gi khulai sing sejanabagi haiba thizali miyamna irang asida mi paiba tawbigano langang na khudingmak thengnanaba tawri haina phongdokhi Atopa paumana hauzik thokliba irang asina state asigi sel thungi phibamda sathina sogale Suraj Kumar hauzik chathariba assembly mi phamasigi ngasi mari ni chanba numita opposition MLA o Suraj Kumar na calling attention pukhatuna hauzik thokliba irang asina sel thungi phibamda sathina sogale sector khudimakta soksilakliba asigi thiganaba stakeholder khudimakta naduna expert committee ama semduna mari lenaba ministry da thaduna mangliba senpam masi men khanaba state ki maike digi taksin haningi phibam masina tungi mirol na sound akaiba malhelakpa yai haikre mosan adugi pakhum piraduna finance ki thausu puriba minister N Berena pakhum piraduna haikibida haukiba tha tara asida hiram kyara soksilakliba sel thungi phibam masi department gi oina yengsali Irang asida Lupa Crore sanipalom amanglambi yaki department singna pirakpa report singa du committee amana yengsilaga tangai fadaba thabak paikhatna ba honari Ministry of Finance da Lupa Crore lisingani gi mating pibina baijakre masigi makhada senpham khradi sungsoi soidana phangani haibigi thajabalai center na haujuk phawba Lupa Crore samri tengbang laukthokkhibagi manungda crore sani henbigi senpham thadorokre haujuk phawbagi oina yengbada miyamna mi painariba setmilon gi phibam thina soksile Haiba mukti yaudri athuba matamna sel thungi phibam phaganaba lokhatli haiki amaramdana ngasi aikoina thengnari bisi tungi mirol kanabani ngamdragana awaba phibamda oihaugadoribani biren
Pomloi loiduna leiramle haibisi leadersingna khanganba tangai fade miyoibanina mausagum imungda leibigi khudong sabadudi relief camp tadi phangma ngamroi ngasi honari bis tungi mirol kanabani matamna solution purakpa ngamani wafam asing ngasi pangthokiba Manipur Bidhan Sabha gi mifam short duration discussion challenging faced by the internal displaced people due to the on point violence haiba discussion the MLATS Lokesor MLA Kiranjit MLATS Santi Amadi MLA M Rameshona Pukolakpo discussion da House School Minister and Berena Fongdokibini Magna Makataraduna relief came the lady Basingi Awabasi Karam the Tianagani Haibisida Lenga Asisu Ahing Tum the Kanari Kananadi Nuagani Lenga Asina Mai Tabadinati Isteresibu Tuguina Bohona Basingi Lanjangamani Asiguma Lurabat Tanja sida iraibaga sibu kanba ngamna bahonaba ngamdragana awaba phibamdu oigadoribani thogriba thawdo singa singarangi thawdo nate sai kyagi mamangdigi plan toroklaba thorangamani tuwan ba lamsingi maming onthokpa district maming onthokpa kaya si sathaduna laklaba khongjangamani masi thengnanaba lenga sina asetpa phirep lawduna honagani haujik relief camp sahumga kun hangduna lenga sina awaba tarab kaya sing mating pangduna lakli masida pen ba kya leramadi kai house ki members singna pankiba ok thambagi mawong di inmate singbu thamba haibu aranba waphamni yum da leiba adugum relief camp da leiba haibu di oiroi lenga sina metha sigi mamangda hongjanba yaba sing paisa piduna hongjallagani karigumba inmate singi ana ayek yorakpada ayushman card health card sabiduna makoibu layengna thabuk pekhali mairoi singi da ihen mamiyeng sangduna makoibu free da lerik tamana na bohonari imung amagi miwe amamam da lupa lising amamam ahumlak thokna pikre labor gi oina family amada lupa lising manga phone-khre masidana tana tuwan bi scheme kya gi kana basu phone-khre thoklibe irang si central lenga akakna ba miyeng sangduna United Nation Human Right migrant singna narco terrorist amadi drug karbar tawbu singna north east da irang tholakpani haibu wafam phawba phongdok lekre athupa matamda santi hanjilangnaba honagani haiki amaromdana gun culture si solve tawraba matamda masa mathanda tangdu leitab hanjilakadabani santi leima Manipur haujik sathariba gun culture si solve tawba matamda santi esi masa mathanda hanjanjarakani haina nongsup Imphal Palem Ima Apun Malup Nimpal gi Secretary General santi leimana phongdokre wafam singa si February 19 masakhangdaba singna Kaisampat Kaisam Laikai da leiba Ima Sakhi Sadar Home amadi Neso gi advisor Sinam Prakash ki mayum amang ata tholam khiba thawong adu yaning da phongdok tuna ngasi nimpal amasu mafam adugi maira pai bisingna sinduna phamkiba wakan mifam aduda saruk yaraduna mangna phongdokibani haujik lamda masigi miyamna thengnariba awabasi mitop singna lam munnabagi damak thokpa irangni amaromna thoklibi irang si lana satpa yaba mawongda gun culture gi mawong ama lakli besi lenga na miyeng sangbiu gun culture si hana muthatlaba matamda santi di masa matanda hanjanjara kadabani mit na mapanglaga Manipur session tawbo itokloi mit asi panglaga khunai asi kayam soksilabagi haibada munna yengbiyo hainasu phongdokhi amaromdana MP election mamang result haidokpiyu candidate sing MSPCL amadi MSPDCL 2019 gi recruitment result MP election mamang da haidoktaba tarabadi candidate singna lamdam asigi SO singa loinana khongjang sing sangsilagani haina exam tharibe candidate ama oiriba elangbam sawbana ngasi Manipur press cup ta pamui singa unabada phongdokre mangna makha taraduna haukibe English singa niga taraga mapanda kaukibe thaba haujik sahi manga helaba phawa thaba asi haidoktana thamlaga anawa recruitment ama korak pai bis candidate singi lebthibani thaba asi MP election mamangna mari leinaba singna athubuda haidokna bohnabiyo madura khalakta dudi aikhoi gi lebangni atuba matamda thaba asi haidokta tarabadi candidate singna lamdam asigi SO singa loinana khongjang sangsilagani hainasu phongdokhi atopa pawmana lanjena duna sawumbung relief camp da lerakpa ahalama ingmadagi shiramle Koki singna yummai thadokibadagi lanjena duna sawumbum relief camp da sangjapam lauduna leiriba khundrakpam kendragi saldu yengkhomangdagi masagi sei humfuga manga suraba khangembam mani maitai koba ahalama ngasi nungalamdai mahakna leiriba ka adu siduna leramde misi esigi matangda relief camp asida leiriba inmate singna phongdorapagi matung ina hauji lengana sariba prefabricated house asida leiriba miyoi singasi masa khara phattaba singdi tumna siragani lengana sariba prefabricated house asida laibak ta tharaga tumana hana masa phatana lakhiba singdi masa suksele ka masa da miyoi satruklom laisinduna
ꯃꯣꯠꯄꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯗ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯅꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯅꯥ ꯁꯤꯟꯅꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯥꯗꯨ ꯌꯦꯡꯈꯨꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯩꯁ꯭ꯔꯝ ꯔꯣꯍꯤꯅꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯖꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯍꯟꯅꯕ ꯈꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯡꯅ ꯁꯃꯨꯔꯧꯒꯤ LG ꯃꯣꯇꯣꯔ ꯋꯥꯔꯛꯁꯣꯞ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯕꯣꯝ ꯄꯣꯈꯥꯏꯔꯝꯂꯤ ꯁꯃꯨꯔꯧ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ LG ꯃꯣꯇꯣꯔꯁ ꯋꯥꯔꯛꯁꯣꯞꯇ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯡꯅ ꯕꯣꯝ ꯂꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯣꯈꯥꯏꯍꯜꯂꯝꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯔꯥꯎꯟ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯄꯨꯡ 13:30 ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯕꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯛꯁꯣꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯄꯣꯈꯥꯏꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯛꯁꯣꯞ ꯑꯁꯤ ꯁꯂꯥꯝ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯀꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯤꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯕꯣꯝ ꯄꯣꯈꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯗ ꯄꯣꯈꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯦꯟ ꯒ꯭ꯔꯦꯅꯦꯗ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯕꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯕꯣꯝ ꯄꯣꯈꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯝꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯌꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥꯡꯒꯣꯏ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯀꯦꯁ ꯑꯃ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯅ ILP ꯑꯃꯗꯤ NRC ꯆꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯪ 1982ꯗ ꯀꯠ ꯑꯣꯐ ꯕꯦꯁ ꯏꯌꯔ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ JC Manipur government ILP ꯆꯠꯅꯕꯗꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ NRC introduce tawagi bu oiro masida cut off base year asi ing 1982 oigadabani haina joint committee on inner line permit system JCILPS na hawbadagi lauduna lakhi adubu Manipur government na cabinet meeting na laukibu warep amana cut off base year asi ing 1982 oigani haibisi yapam thokti haina JCILPS ki convener Thiam Sarachandra na thadorakpa sirol amana phongdorakhi sirol asina makha taradun hai hawkibase kiyadagi illegal migrants na lakhatuna lakhrabanina amuk hana mitop ta khudong saba pifam thokti mamang yanakhiba matungina cut off base year si 1951 oigadabani haina yanakhrabani mathangda Manipur government amadi India government ki mutchilaga matamdugi governor BK Nair amadi Mahairoi Lup amagi president sign tawnakhiba ing 1998 marigi November 8 gi memorandum adugi matung inadi cut off base year asi 26 January 1950 oigani haina yanakhi loinana ing 1998 marigi memorandum of agreement asida laukhiba ing 1998 March gi July 12 amadi August 5 gi yanakhibu wafamsing adumaki makhada laugani haina suyanakhi amaromda hill areas committee gi approval yauna ing 1919 gi July 19 ra yetnaba leitana pass tawkhraba the Manipur People's Bill 2018 dasu cut off base year asi 1951 gi mamang leirakpa miyoising oigani haiduna yanakhrabani adubu punama asi thawoidana Manipur government gi cabinet decision amana hekta 1961 oigani haibisi yapam thokte akhoi gi demand asidi historical basis ta yumpham oiba yamna maram chaba mane maram aduna mitop ki masingna khangen hengatuna ising saw thokthringai mamang ing 1982 da oibi yu haibani hairibu wafam asi NRC introduce tawba matamnasu satnagadabani miyamgi ihul khangna thabak pangthokpiyu leibak irang thoknaba amuk hana senbiraganu hainasu phongdorakli makasa tharak poina kanglai paki media news tagi topa maruibe ipausing memna thamjagi su Chatnariba Kuki Lalhoulup singda Niyamgi wangmada Lupa Crore 27.38 cheque kuthangda laukhre haibisi khangudabra Megasandra Sathariba Assembly mifamna su lauthoknaba warep laukhrabasu Center Langana suspension of operation su Chatnariba Kuki Lalhoulup singda Niyamgi wangmada Lupa Crore 19 lakh 39 gi cheque kuthangda laukhre hairibisi Manipur Langana khangudabra haina Wangkem Kendra gi MLA ke Megasandra ngasi 0 hour gi khudong cha balauraga hangkhre mangna makata na hai English nganiga taraga mapan gi April thadagi English nganiga kun gi July phawgi su group UPF amadi KNO kadar singda pifam thokpa tha amagi tolop oina unit biometric identification gi makhada pigadaba du Niyamgi wangmada Lupa Crore 19 lakh 39 ki senpam adu kadar gi mahut chinba miyoi singna check adu pukhibani hairi home department asu audit asi finding tawre hairaki asiguma thaba asi Manipur lengana karam haina khangaudribano masi sengdokpiro haina phongdokhi amaromda 0 hour adugi khudong chaba lawraduna Urkhul district ki NPF ki MLA Ramoibana su Imphal Urkhul lambi asida mafam kyada ain gi wangmada donation gi mingda sel khaibana maram oiduna
Joint Urkul Transport Association amadi Transport Association tha asigi taruktagi lambi asi matam kaktana blockade tawragani hairibasi lengana yengsinbiu thoklipi irang asina leiba khamtena wanaringai sera asida hena awaba piragane ki lengana ain kaina lambi da donation tawribasing lokhatpa yaba thabak lokhatnaba mari lenabasingi miyengsu singsinki amarumdana ain kaina sanglakpa Myanmar masa lising taruka Satreka nifuga taruki manungda saniga yangkhaigi mapan halankre Sep Minister Mamang sai English nganiga kunga humdagi me ahumdagi saliba sai sigi February kunga teret phawbada ain kaina Manipur Myanmar masa lising taruka satreka nifuga taruk sanglakhi masigi manungda saniga yangkhaigi mapan di kupna verification tawbagi thabak sathabdana tana biometric na singba lawraba matungda masagi maramda Myanmar halankre haina Sep Minister N Berena ngasi assembly miphamgi uhang pakhumgi matamda Khundrakum Kendragi MLA TS location hanglakpa star question gi pakhum piraduna house ta phongdokre CM na makha tana house ta thamkibadi lemoriba Myanmar masa singadu tuan ba shelter house singda housing section na thamli hainasu paus ta makha tari